conta ba mo chamang? Awe, di conta vos ng di rey diferente, rey Josias. Na Israel, tabarating outro rei ng malvado a gobernar. Nang apo ni Diyos ng falso i-aadoranan. Esaki, nunca agrada a Diyos. Rey Manase, tabarating solamente 2 años para ko ilabira rey. E tambe apo ni Diyos ng falso i-aadoranan i-ahasi di nasyon. Tambe i-astro ng cielo ila-puwag pa ng adoranan. Pero rey Manase, ora ko ilahan nilo o problema, ila-arrepenti, i-apudi pa Diyos perdón. Pero suyo amon y su pueblo no a-arrepenti. Nang akeda din ng mal kamuninda. No ka-great mo siya ng Rey Josias, tawag Yudi Amon y Yotubi Manase. Estaba tan solamente 8 años para elabira rey. Y si no aludida, riba Dios. Ilahasikos lang kung agradapa pa Dios. Ora ko rey Josias estaba tan 16 años, ila busca Dios y 20 años ila brecha e templo. Ila manda Hilkia busca sen para dona pa brecha e templo. Y ora Hilkia estaba tan busca ata inabinhanya bikin nandin ley utaba ka kontene e 10 mandamento nandin je ina pura kere ela kere e bikin naki taba ka perdi e ela dona Josias o servidor pa elibanang pa Josias o servidor abisa Josias rey waki ko Hilkias ahaya tabukin nandin ley kuta kontene e 10 mandamento nandin Rey Josias no por quiere y el apudo su servidor palesa corte e buki nang paitende. Y según el servidor kabatalesa, Josias abila Cristo, su pueblo abandona a Dios, mitiga a Dios, desobedecer Dios y servir Dios ng falso. Una pidi pa Dios perdón y cambio perdón para su pueblo. Rey Josias amanda kima tur e Dios ng falso, tur idolo y ila prohibir pahasikos ng tutag desagradar pa Dios. Ila bisa musta adorar Dios. So, Josias kapatag diferente. Ila pa ipunta tur gente pa iserve Dios. Abo agora. Ora ko ba na school? Tambo ta serve Dios y sin otro mucho nang serve Dios? Sintado ang banking kubo ang nang tambe purta umucha kuta serve Dios kuponi otro nang serve Dios. Pasobra kuta umucha palente.